Yo guys, what's up? What is this? FoolHardy family? What's good, man? Guys? What's good, man? Guys? It's your boy. Lex? It's your boy Lex. Look at him. Look at him. Just look at him. Look there, bro. Why are you looking at us? Okay, so it's the FoolHardy team, and we back again. It's your boy Lex. Sure. And these guys. Okay, yeah, it's your boy Lex, DP, and Slick Vic. We basically, this is the FoolHardy channel, and we basically have our own individual channels. You can check out my channel, you can check DP's channel, you can check Slick Vic's channel, you can check everybody's channel. Okay. No. Lana. Children watch my channel. I shouldn't be saying all this stuff, you know what I'm saying? But do they understand Russian? Is what I'm saying. So, yeah, they do. Oh yeah, everybody's watching our channel. Excuse us, guys. PG-13. Peace, love, and positivity. Yes. So, I was recommended this song. It's a rap song, yeah? Rap? Afrobeat. From Kyrgyzstan. Imagine. Я заранее говорю. Очень сомневаюсь, что мне понравится эта песня. Но, but you know, чудо всегда происходит, да? Like talking Every about time. butt, bro. What's Come wrong on! with you? Butt, ass, nyash. Come on, man. Let's start the song, man. Come on, bro. You Короче, want to talking about what? He's just talking about butt the whole time, bro. короче, okay, guys. Okay, best shooty. Okay, guys. So yeah, before we proceed to give you what you need, don't forget to subscribe, like, share, and comment. You tell me what else. So let's already get into the music video. Hold on. Big City Life. This song is called Big City Life. Yeah, the song is called Big City Life, and Big City Life. by an artist called VSXV PRiNCE with the Lacure. Right now, I'm alone, you know. Okay. Come on, let's go, guys. The people are waiting. The people are waiting, brother. They want to hear the song, brother. The people, they want to listen to the song. Okay. Let's go. Может, вам тоже прислали уведомление? Тогда не стоит долго ждать. Заберите бонус до 140 тысяч тенге по ссылке, закреплено в комментарии. Может оплатить любой выигрыш. Жителям города рекомендуется не пренебрегать передвижением на Для телефона. транспорте. Это когда Big City Life, қызығы мейрамай мен де сен секілді кейде қателес уайымдамай по-любому үйренесіз көпшіліктің түсінбейсің әңгімес Big City Life, қызығы мейрамай бәрі бар уайым жоқ көз тимес шеге беріп кетіп қалды интерес сағынамын алматының көк төбес күні түні ерігу келісіп алдық на берегу со школы сына заберу брат, айрет сені ертең наберу обожаю Алмату вайп тарату күнде ақша жарату әлемді бері қарату жақсы мен жаманды оңай ажырату дөңгелекті түнгі көбелекті қаланы айналып бара бері жүрсің несті екі дөңгелекпен көшелерді зерттеп тура үйдің жанында тұр мен оқыған мектеп төрт дөңгелек түнгі көбелек қаланы айналып бері жүрсің несті екі дөңгелекпен көшелерді зерттеп тура
алдыңда тұр мен оқыған мектеп. Big City Life, қызық өмір амай, мен де сен секілді кейде қателестім. Уайымдамын по-любому үйренесің, көпшіліктің түсінбейсің әңгімесін. Big City Life, қызық өмір амай, бәрі бар уайым жоқ көз тимесін. Шеге беріп кетіп қалды интересім, сағынамын алматының көк төбесін. Жалғыздықпен болдым дос, биттік қос, көтеремін тос, бәрі бүгін қалған сос. Менің алматым мүлдемі алматым сос, жүруге болмайды бос. Ақпен қары аралас, таулардың жағасы, бір рет келесің сосын мәңгіге қаласың. Тағдырымен арпаласып күресіп, бақтыласып, тап-таза қалаласып, мен осынан жұбашын ерімен салмадым. Неше түрлі жері бар әлі баратын, бірақ Рио-де-Жанейромен салмадым. Қай жерге ұшсам да талмас қанатым. Неше түрлі жері бар әлі баратын, бірақ Рио-де-Жанейромен салмадым. Big City Life, қызық өмір амай, мен де сен секілді кейде қателестім. Уайымдамын по-любому үйренесің, көпшіліктің түсінбейсің әңгімесін. Big City Life, қызық өмір амай, бәрі бар уайым жоқ көз тимесін. Шеге беріп кетіп қалды интересім, сағынамын алматының көк төбесін. Yo, my brother, before you start, you need to know something. This is our brothers from Kazakhstan, okay? Okay. Казахстан алға, алға Кыргызстан. Это наши братья. So, Kazakhstan. now, Where Scripted is from? yes, Oh, yeah. now you talking. Hey, but people from Kazakhstan are talented. Bro, it doesn't matter, bro. Интерес. Что? Big City Life. No, the song is catchy. Okay, the What part, the fuck is this catchy? I don't know. Catchy, это типа... No, бля, как объяснить? Дать тебе. Песня на один раз можно слушать. И Как... это тот час, там, где Big City Life, это там, где остается в голове. Да, Ты не русский, что ли? Что? Остальное на казахском, конечно, ты не запомнишь. Ну вот. Так что... No. What is this catchy? The word catchy means like... One word. Когда песня очень легко. Как ты понравился, эта песня очень... Love, la vite. Это Catch есть. это la vite. Да. Так что... Кетчуп. Это не сложно, эта песня понравилась. Какой песня? Не, я имею в виду вообще, именно слово catchy. Да. Yeah, Okay. я понял. The song is chilled. It's the type of song, yeah, Big City Life, okay, на один раз хорошо, Ну да. хватает. But На один раз хватает. А дальше, честно, я сомневаюсь. Почему? В смысле, почему? No, the song is dope, man. I like the chorus and everything, but yeah, I will also listen to it one time. The thing is, you know, when you make music, why did you do that? check the time. The thing is, when you make music, this song, believe me, I can make a song just like this one. Even better. Maybe worse, maybe a little bit worse. Конечно, хуже будет, но я пытаюсь говорить, что я смогу тоже такой же песню сделать. Мы сидим и просто мы chilling, big city life, вот там, и буду сказать что-то на африканском, Скажи и продолжать еще раз, и продолжать big city life. Скажи сейчас. Yo, Строчку сделай. Артур, хуйня на hold on second. If you tell me it's easy. It's easy. Every time it's
it. is It's your songs. Exactly. because I don't make music. Exactly. I don't make Why? Who music. gives you the right to talk It's shit easy. then, motherfucker? It's easy, my Who brother. come on, badadite. Who gives you the right to talk all that shit, man? Niganite. Yes, vnachale сказал, вдвоем хуйни не сидит. Я бы сам себе... Я бы песню сам сделал бы. Я бы сделал бы. Но мне не нравится. Охуенно. Мне нравится реакция. Говорить нравится, да, там хуйни говорит. Но я не хуйню говорю, я всегда прав. Я не помню последний раз я не был прав. I'll give you this cup, bro. I should give him this cup. Where's the camera? Where the camera at? Look there. What is this? Mr. Mr. Right. Right. I should give Alex this cup. Mr. Butt and Mr. Right. Месье Oh правильно. yeah. Он прочитал, после этого теперь всегда He прав. never lose. That nigga never lose. That's the That thing. nigga's always right. I can make a song just like this one, bro. Но, конечно, хуже будет, эта песня будет хуже. Я не спорю. Но я смогу. Big City Life. Ndakaenda kudzira kwezambezi. Ndichitsvaga mushonga. Microphone killer, call me Mr. Lex himself, the young Jabby Jacker like, yeah. Что вы говорите? Я вам сказал, ну, ребята, что вы издеваетесь, что ли? Песня, но с уважением, песня Yes, it's a cool song. But I said my honest opinion, это не оскорбление. Okay. This is это то, что я думаю. So anyway, То есть песня спокойный и chilled на один раз хватает. Все. Okay. okay. Хуйню не неси. Все. Ладно, ребят. We already got to the end of the We music. did a reaction in 2 languages. we already got to the end of the music videos. Конечно же, в комментариях, дорогие друзья, пишите, что вы думаете по свою философию. Ну, конечно, вы будете сказать, хуйни не несите. Все, что вы думаете, напишите в комментарии. Я прав или не прав. Я знаю вкус музыку. Ну, короче, все, что вы хотите. Ну, блин. Я всегда... I'm always looking out for your comments in the comment section. Так что я буду всегда... Правильно. Okay, guys. So, yeah. We basically already got to the end of the music video. See you in the next music video. So, let's go.